Seo ár obair bhaile ó aréir. Seo ceist 1 ó Cleachtadh 19.3 agus tá mé chun dul tríd ceist 2 agus 3 chomh maith. So, inné mhínigh mé conas é seo a thosnú, so tá mé chun críochnú leis sin. Ag ceist 1 tá f of x cothrom le 2x lúide 3. Caithfimid a fháil cad é f a 0. So, in ionad x anseo, gach uair ins an cheist seo táimid ag cur isteach an uimhir anseo in ionad x. Ok, so in ionad x táimid ag cur isteach 0, so in ionad x anseo cuirimid isteach 0. Agus ansin leanaimid ar aghaidh, 2 faoi 0, so braicéidí ar dtús, 2 faoi 0 sin 0, cuir isteach san áireamhán é muna bhfuil tú cinnte. Is féidir leat díreach an rud seo a chur go hiomlán isteach san áireamhán agus gheobhaidh tú an freagra. So 0 lúide 3 sin lúide 3. So ná bí buartha faoi iad seo, streachailt leis na rudaí seo, an uimhreas seo i d'aonar. Tá na freagraí ag an áireamhán, lig don áireamhán é seo a dhéanamh. So anseo tá F2 cothrom le 2 faoi 2 lúide 3. So ansin críochnaíonn sé sin mar 2 fá 2 sin 4, 4 lúide 3 sin 1. Agus leanaimid ar aghaidh ansin, f of lúide 1 is 2 faoi lúide 1 lúide 3. Cuir isteach san áireamhán agus gheobhaidh tú an freagra ceart, ná déan é i do cheann, 2 fá lúide 1 is lúide 2, lúide 3 is lúide 5. Agus chun críochnú, 2, f of lúide 3 is 2 fá lúide 3, which is lúide 6, lúide 3 eile, which is lúide 9. Seo ceist 1. Ceist 2. Gabh mo leithscéal. Ok. Díreach an rud céanna, F2 is 4 fá 2 lúide 5. Agus an freagra 3. F of 0 is 4 fá 0 lúide 5. Lúide 5 an freagra. F lúide 3 is 4 fá lúide 3 lúide 5, so lúide 12 lúide 5, sin lúide 17. Gabh mo leithscéal. F of leath, sin 4 fá leath, lúide 5, which is 2 lúide 5, agus sin lúide 3. F 1 ceathrú, sin 4 fá 1 ceathrú, which is 1, agus lúide 5, which is lúide 4. Ok, anois ceist 3. F a 0. Sin 0 cearnaithe lúide 3 agus tá an X cearnaithe anseo. So 0 cearnaithe sin 0. So tá an freagra lúide 3. F1 sin 1 cearnaithe lúide 3 which is 1 lúide 3 sin lúide 2. F2 sin 2 cearnaithe lúide 3 sin 4 lúide 3 sin 1. F of lúide 2 sin lúide 2 cearnaithe lúide 3, which is 4 lúide 3. Arís, agus sin 1. F of lúide 4 sin lúide 4 cearnaithe go léir lúide 3, so that's 16 lúide 3, so sin 13.